í heimsókn hér til Þór Káa þar sem við erum í Þór Káa í efsta seti spil nummer 2 þessi Harry skallað marki vel varið hjá henni sjöfni markinu Þórhildur Arna boltið tilbaka og Santel langur bolti fram, Katrín hleypur á stað vel gert Katrín kom sér gott færi nær skoti, markmaður nær að setja fótinn hérna í boltan og fóti á markiðin markmaðurinn heppin hjá FH-ingum nær að setja fótinn hérna í boltan, aftur fyrir hotspinna sem við eigum býtum við Arna nær skoti á marki, já inni Þetta lá í loftinu Arna Sif snakkari Þórkáa Þar Keila með hotspinnuna háspinna inn í teg Arna aftur komast í gott færi nær ekki að koma boltanum almennilega fyrir sig skotinna marki já 2-0 Katrín vel gert hjá Láru hérna við heldum boltanum Keila hérna á hægri kantinum hvað gerir hún já hún kemst fram hjá henni nær sendingun teg hérna Sandra vel gert 13. markið hennar í 13 umferðum á klukkuna ættum ekki hafa bætt svo miklu við Keila nær þessum bolta vel gert sendingun inn teg nei komið í hátt yfir þá flautar dómarinn til hálfleiks staðan 3-0 hér á Þórsvelli Þór Káa með Jú, þá erum við klár hér í seinni hálfleikinn. Það staðan 3-0. Það Karen. Stórhættuleg sending, Aldís. Komin hérna að vítateignum. Dettur. Dæmir víti. Sjantel tilbúin í markinu og Sjantel ver þetta auðvitað tekur hún þetta vel gert FH-stelpur vel gert þú sendur þarna þá Katrín tilbúin á hlaupið Vel gert Katrínu, Keila komin hérna inn í teg, já hún tekur, skorar þetta bara sjálf. Katrín Ásbjörnsdóttir með fallegt mark. Stjörnuna og Vals, nýhafinn þar staðan ennþá 0-0. Sjá, FH-ingar, Sjantel næra bjarga þessu boltanum, bjargum hérna aftur á línu. Ekki einhver erfilega að koma boltanum, tekur þarna aftur skoti, við verjum aftur, enn eitt skotið, boltin yfir. Já, það Já. Arna Sif Ásgrímsdóttir með sitt annað mark í dag. Þá var það Keila. Með flotta sendingu inn á söndru. Já, auðvitað Sandra María Jensen með sitt annað mark. Vel gert hjá Gíu. Já, hún að koma sér í gott færi. Hvað gerir Gíja? Koma svo,
Nei! Setti boltan. Þá er það Rebekka sækir hérna upp hægri kantinn. Já, vel gert. Það er nóan, no plás, sendingi. Það er ekki hérna að stýra boltan í neti. Já, þá flautar dómari leiksins.